Trinité. Désireux que j'étais d'un songe bien morose, j'avais pris, l'autre soir, une assez forte dose d'opium. Et d'abord, j'ai eu un tournoiement de grandes masses d'ombre, un bizarre ondoiement de nuages moirés fantasmagoriques, de profils infernaux, de cadres phosphoriques. Puis, tout ce vagassin d'inerte vision s'abîma dans le vide en muet tourbillon. Tout ce chaos naquit le drame de mon rêve, dans un bois de l'Asie, au versant de la grève, d'un fleuve dont le cours s'allongeait indolent. Je m'aventurais seul, rêverais somnolent. Un beau vieillard marchait droit, moi. Son costume était large et soyeux, comme c'est la coutume chez les Orientaux. Son front, dans sa hauteur, déployait un éclat sombre et divinateur. Son œil noir, talisman de sympathiques flammes, avait de ces regards qui vous transpercent l'âme. Tout disait que, vieilli dans un art clandestin, sans peine il déchiffrait les pages du destin.